Teadlikud kogukonnad soovivad luua jätkusuutlikust elu igas aspektis. Sealhulgas ka selles, kuidas ressursid kogukonnas ringlevad, kuidas tooteid ja teenuseid luuakse ning kuidas need jõuavad kõigini, kes neid vajavad. Ehk siis jätkusuutlikkuse loomine ka majanduses ja ettevõtluses. Teadlikult loodud kogukondades on ettevõtete primaarne eesmärk teenida kogukonda ja ühiskonda. Taolist ettevõtlust võib laiemalt nimetada ka sotsiaalne ettevõtlus. Kui me tavapäraselt oleme harjunud mõtlema, et ettevõtte peamine eesmärk on teenida tulu oma omanikele, siis sotsiaalsed ettevõtted teenivad tulu ja kasumit selleks, et see panna positiivse muutuse loomisse ühiskonda ja oma kogukonda. Mind on sotsiaalne ettevõtlus inspireerinud juba pikalt ning 2009. aastal lõime koos sõpradega sellise sotsiaalse ettevõtte nagu Tagurpidi Lavka. Lavka eesmärk on luua olukord, kus igal Eestimaal elaval inimesel on võimalus valida kohalik toit. Ja miks me seda teha tahame, on kahel põhjusel, et vähendada meie toidukauba keskkonnakoormust. Tarbides kohaliku toitu, ei pea toitu tooma teiselt poolt maakera, vähendades transportikilomeetreid, vähendades vajaliku pakendamist, säilitusaineid ja nii edasi. Ja teiselt poolt pakkudes elatist, pakkudes sissetulekud kohalikele väiketootjatele ja talunikele, et Eesti maapiirkondades säiliks traditsiooniline talupidamise eluviis. Tagurpidi Lavka vahendab ligi sajakonna Eesti väiketootja ja taluniku kaupasid.